Si dans chaque cité on a créé des installations souvent considérables pour assurer la purification et le contrôle de l'eau, c'est qu'elles mettent à l'abri des maladies épidémiques des dizaines, des centaines de milliers de consommateurs quotidiens. Des spécialistes ont même la charge d'en apprécier le goût, ce qui n'empêche pas les citadins de faire quand même la fine bouche. Mais cette eau est saine, même si sa saveur est discutable. Vienne après cela l'heure des vacances, le citadin qui a loué une charmante maison dans un charmant village ne peut résister au romantisme du puits où dort une eau si claire, si fraîche, si naturelle. Du moins le croit-il, faute d'avoir fait la relation entre le spectacle du voisinage et l'effet des infiltrations dans le sol. Et c'est ainsi qu'on constate toujours après les vacances une recrudescence de typhoïde, car rien n'est plus trompeur qu'une eau fraîche et limpide. Il suffit de la regarder au microscope. Dans un village sans adduction d'eau, remettez-vous-en donc à l'appareil purificateur à ozone. Mais si vous êtes campeur et tenté par l'eau d'une source qui chante au creux des rochers, il n'est bien sûr pas question d'apporter toute une installation de purification. Voici alors une recette dont l'application est des plus simples. Quelques gouttes d'eau de javel dans 10 litres d'eau. Agitez avec un simple bâton de bois conservé soigneusement propre. Laissez reposer une demi-heure pour que le chlore ait le temps d'agir. Vous pouvez boire alors avec tranquillité. Amateurs de vieilles fermes, de bois et de ruisseaux, dites-vous que les charmes de la nature ne sont que ce qu'ils sont. Ne gâchez pas vos vacances par un accès de romantisme inconsidéré. La civilisation de l'eau de javel a du bon.